Eveki siphuma kuyo nje kuphela kutshaba amagatyana abafana abahlanu kumabhoma aseMpumalanga. Kulwesihlanu kusweleka abakhwetha ababini abaminyaka eli-18 ze omnye yaba ngoneminyaka eli-19. Abathathu babhubhe ngecawa. Bonke abakhwetha basweleke emva kokonakala kokudlanga kwabo entabeni. Amapolisa ayaphanda. In Verena, a case of culpable homicide has been opened. Meanwhile, at Rift, a case of inquest has been opened. We also had, on the 1st of May, 3 young people who also passed on. Umbutho abantwana bomthonyama iCONTRALESA ukhale simantshiyane zezi ziganeko zokusweleka kwabantwana bengeniswa ebudodeni. Labo abanikwa imvumo yokushaya ingoma abenze konke okusemandleni ukuthi uma babona isimo kwangathi siyabashintshela ababize aboncedo njengabodokotela bazobona lesimo ukuthi bakasinqanda kanjani. Bekhe kwemiwa ngokwaluswa kwamakhwenkwe kwiphondo laseMpumalanga kule minyaka emibini idlulileyo susela ukuqhamuka kwentsholongwane i-COVID-19.